Den e último periodo aki nos a tuma nota di sierto inkietut ku ta trata e parti di e plenchi di drift ku tin na banda di Mortin. Nos a tuma nota ku hopi señal ta sali for di nos sektor ku tin un grupito ku ta hasi komo si fuera nan ta doño di e plenchi, anto ku hopi usuario no ta hañando akseso na e plenchi manera debe ser. Alabes tambe nos a tuma nota ku no tin manera masha regularidat den e uso di e plenchi aki i ki ora ta hasi uso òf aktividat riba dje. Pa e motibu ei awor ki tambe nos ta den kòmbersashon ku Indebon pa den un manera proaktivo nos bin ku un maneho na e plenchi aki ku tin un grupo ku tin e maneho pa por manehá e plenchi na un manera profeshonal i den e forma ei tambe sòru pa e servisio aki yega na tur siudadano i usuario den e área di motorsport i pa evitá ku bo tin un situashon di monopolio tanten ta un servisio públiko pa tur siudadano. Alabes nos a tuma nota tambe di sierto inkietut, bo ta tende sierto palabranan i bosnan ta lanta tokante di pista di drag. Nos a bai hasi nos huiswerk pa wak ta kiko e situashon ta ku esaki i papiando ku Indebon, papiando ku tur departamento den algun kaminda no tin un plan ni traha te pa stipulá pa BC, no tin finansiamentu den begroting, presupuesto, no tin nada yun kaminda. Awor nos a tende hopi bia ku supuestamente ku e BC aki òf Clark òf ken ku ta a para desaroyo di pista di drag. Kon por para algu ku nunka eksistí? No tin yun plan. No tin nada den presupuesto. Awor, awor aki na e momento ku Indebon nos ta deliberando kiko ta bai hasi anto kon ta bai solushoná posiblemente sierto ekspektativanan ku a krea sin niun base. Ta un realidat ku nos ta den dje i nos ta averiguando ta kua ta e manera mas mihó i apropiá pa resolvé e situashon manera el a surgi.